ngai lo. Motor ka hung khal ta a. Zani hai khawm khan, kan khuo Sating Phaiphak Thingzawl tieng khawm ni sien la, tu motor khawm ngai ta loin, Pathien zar chun kan sapa zar le keini zarin, vai hai khawm ko ngai ta loin, keini motor takin kan hung a, lawm kan hang ti a. Hieng hai hi hang ngaituo chun, kawng khata ding chun mihaiin, iengkhawm sin thaw lo ti hlak hai sien khawm, keini a ram sunga um hai hin, lawmthu hril seng lo hi kan va ta. Nisienlakhawm eini ruoi chu chu lawmthu hril nekin a lawt a bai zaw e, ti ang deu. Ar zuk that kha awlsam an ti ang deu a hi. Kan sapa kuoma khawm hin lawmthu khawm hi kan hril seng naw a, kan hril thiem bawk naw a. Zani hun hai khawm khan kan chang dinga lawm lo tak le hun fe pei ta hai le hung um pei ding hai chun kan sapa chun, Dinphai, keini mi mawl, annawleh lekha thiem naw hai ta ding chun, khawvel changkang dungzui le development dungzui chun, annaw e, ei ram sung hlak hi ṭha si a, Pathienin a malsawmna ram hieng ringawta ei thaw nek chun tiin, hma tieng peia ding chun nangni le eini hai in khawsak pei theina ding le Pathien le kei khawmin mi hriet zing theina ding tiin, lo hma ding tamul tam tak a kak hai khawm hung siem, hung sie a. Kar hung liem ta pa tuta hai khan keini Khingzawl Phaiphak Pulinga chun a kak pakhat khawm inchaw thei ding ni lo, a le hung phur dawk thei ding mihriem khawm um lo chun, in hmuna, in tina, khang khan kan insiem a, a ṭhen kan phur dawk ta zut zut a. Hieng ang lawma Pathien malsawmna ropuina hai kan hang dawng hai kan ngaituo hin, lawm le ropui kan hang ti hle la. Hi hi sapa chung khawm hin keini hai hin lawm ding tam tak, keini a tiem seng lo, kan phu ruol lo, service ni raw se, annawleh kan fak ngai lo, a min fak tir, kan dawn ngai lo hai min dawn tir. Chu lai rana nisienlakhawm, kawng khata ding chun kan hang ngaituo chun chu worker hai hin lunglai lawm ang a kim thei nawna san tak chu, chun nun a mi lo bosan hi. Nauhai ei ni, an nauhai ei ni a. Ei pahai kuoma thu ei hril khawma, ei pa'n a mi lo hal met khawma, nu, ka pa chung chun chun a mi ta, ka pa kuoma mi hrilpui ta la zuk ti ding hi. Kan invai rui hlak ni hin kan hriet lei hin, kan lawm lai ran khawm hin, lawmna hi a famkim zo naw niin kan hriet hlak a. Hma tienga Pathienin remhai hun ṭha hai hung ruot a ta. Hotu nu, hotu ṭha tak khawm kan lo nei, annawleh Pathienin mi hung siem pek ding khawm kan hang ring a. Ei tiengin pa kuoma ei nurna thu ei hang hril khawma, pa'n a mi lo hal khawma, annaw nu, ka pa kuoma mi hril pek rawh ti a. Annawleh ei nuhai annawleh, annawleh ei hung changhai a bawi lo inṭhung lai sawl hadam de, aw, i pa um naw sien khawma, a lo fe kara mi zuk ti thei ding hi um hlak sien ti hai hi lungril ngaituona tam tak um. Nisienlakhawm hieng ang le, annawleh hieng ang thina chungchang hai kan hang ngaituo chun, mihriem chu nina chun lungril a na a, uṭawk tur vawna hi ei vawn a. Nisienlakhawm kan sapa hi vawisun chen hin, annaw e, hotu nu kan dit e, pa nuhmeiin, annawleh mi zawng pek ta rawh, mi nei pek rawh ti lawm lawm khawm chu kan zuk ngam chuong naw a. Iengkhawm ni raw se, ama hi Pathienin vawisun chen hin a hang ṭhuoi a, vawisun chen hin a hang umpui a. Nakie ta tieng deuin Pathienin thil thlawn pek, rila ra ro chan malsawmna hlu tak hai vawisun chen hai an hmel hmu thei a, ei hang hmu a. Chu el khela enkawltu ding hai khawm nisienla Pathienin rem a hang ruot a. Hieng lai hun haia kan hotu nu thi champha hai hang hmang thei a ei hang um ringawt khawm hi lawm le ropui ei hang ti hle a. Tangka sum le puona inchawk ding ni la khawm ei inchawk seng naw. Pathienin hun ṭha tak a mi hang pek hi kei khawm ka ngaituo chun, worker dinga annawleh Sating Dinphaia tling naw tak ni lang khawm, worker tieng panga inthoka hun ka zuk hmang nuom leiin, hun intertek tak le hun tam tak hmang nuom hai lai khawma inphalam pum pumin, ka zuk hmang a nih, ka zuk hmang el a na, hril suol a um khawma inngaithiem ei tiu a ti chu hun tawite ka hmangna chunga, in renga chung le Pathien chunga lawmthu ka hung hril ni raw se.